Khrih thawhsalnak hi zumtu a fale kan hrangah a sunglawi tuk. A thawhsalnak ih rahsuah sunglawi le thluasuah tampi sim le rel ding ummi lak ihsin pahrate kan zoh tlang ding. Pakhatnak, kan Pathian cu thihnak nehtu a si. A thi sal nawn lo ding. Rom bung 6 cang 9nak, Khrih cu thihnak ihsin thawhter a si zo ih a thi sal nawn lo ding ti kan thei. Thihnak cun a parah thu a nei nawn lo. Pahnihnak, sual sirnak ah a fale pawl in hruai. Tirhthlah bung 5 cang 30 in 31. Nanmah in Jesuh cu thinglamtah parah nan khenthap. Asinain kan pupa pawl ih Pathian in thihnak ihsin a thoter sal zo. Pathian in a thoter sal ih Israel mi pawl sual sirnak tikcu an nei ih an sualnak tla ngaidam a sinak dingah amah cu Pathian in hruaitu le rundamtu ah a vorhlam ah a toter zo. Pathumnak, nunnak thar in pe ih ruahsannak in kan khat. Piter kuat khatnak bung 1 cang 3. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat uhsi. In zaangfahnak a tum ruangah Jesuh Khrih cu thihnak in a thoter ih nunnak thar in pe zo. Curuangah a nungmi ruahsannak in kan khat. Palinak, sual ngaidamnak. Korin kuat khat bung 15 cang 17. Cule Khrih thawhter a si lo ahcun nan zumnak hi a kawlawngpi a si ding ih nan sualnak sungah a tang hrihmi nan si ding. Panganak, Thlarau Thianghlim pek kan si. Tirhthlah bung 2 cang 32 in 33 ah, cuih Jesuh cu Pathian in a kaitho zo. Kan zate in cuih thu theihpitu kan si. Cuih ruangah Pathian ih vorhlam kut ah cawisan in a um ih Pa ih hnen ihsin Thlarau Thianghlim thutiam a co vekin tuih nan hmuhmi le nan theihmi hi a run burhmi a si. Paruknak, zohman in thiam lo in coter thei nawn lo. Rom bung 8 cang 34. Zo in so mawh a phurh hai ding? Khrih Jesuh in mawh a phurh lo ding. Anih cu an hrangah a thi ih thawhter sal a si hnuah Pathian vorhlam kap ah a um ih kan hrangah puithiam hna ṭuan in Pathian hnenah a dil. Pasarihnak, Jesuh thawn pawlkom awknak le a humhimnak kan co. Cule ka thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh, hngilh hlah uh, san a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ringring ding, tiah a ti. Matthai bung 28 cang 20. Pariatnak, Pathian in thu a ṭhen sal ding ti a nemhnget. Tirhthlah bung 17 cang 31nak ah, ziangahtile a hril ciami pakhat in leilung pumpuluk hi dingnak thawn thu ṭhencat dingah ni a tin zo, cuih thu cu thudik a si ti kha mi hmuahhmuah hnenah langternak ah cupa cu thihnak ihsin a thoter sal zo, tiah a ti. Pakuanak, Pathian thinhengnak lak ih ta runsuahnak. Thesalon kuat khat bung 1 cang 10. Vancung ihsin a Fapa a ratnak ding nan hngahnak khal an sim a si. A Fapa Jesuh cu thihnak ihsin a thawhtermi le a ra dingmi Pathian thinhengnak lak ihsin in runsuaktu a si. Rom bung 5 cang 9nak, a thisen thawngin kannih cu Pathian thawn kan rem awk zo ruangah ziangtluk in so Pathian thinhengnak ihsin amah in in runsuah sinsin ding. A netabiknak pahranak, thihnak ihsin kan tho ve leh ding. Korin kuat hnih bung 4 cang 14. Bawipa Jesuh kha thihnak ihsin nunnak ah a thotertu Pathian cun kannih khal Jesuh thawn in thoter ve ding ih nanmah thawn hmunkhat ah amah ih umnak ah in la ding a si, ti kha kan thei. Rom bung 6 cang 4. Baptisma kan lak tikah amah thawn phummi kan si ih a thihnak ah khal kan ṭawm ve. Cuvek thotho in Pa ih sunlawinak huham in Khrih kha thihnak ihsin a thawhter bangtuk in kannih khal a thar in kan nung ve ding. Rom bung 8 cang 11. Thihnak ihsin Jesuh a thawhtertu Pathian ih Thlarau nan sungih a nun ahcun, thihnak ihsin Khrih a thawhtertu Pathian in nan sungah a Thlarau a umternak thawngin a thi theimi nan taksa ruangpum cu nunnak a pe ve ding a si. Korin kuat khat bung 6 cang 14. Pathian in Bawipa cu thihnak ihsin a thoter zo ih kannih khal a cahnak huham in in thoter ve ding. Korin kuat khatnak bung 15 cang 20. Sikhalsehla thudik cu hiti in a si. Khrih cu thihnak ihsin thawhter sal a si zo ih a thi ciami pawl thawhter an si ve leh ding ti theihnak ah rah hmaisa bik amah khan a si. Hi thuhra pawl hi Khrih thawhsalnak rahsuah le thluasuah phunhra tamtak lak ihsin kan hlawm awk theimi a si. Ngaithlatu zate Pathian in lo thluasuah hram seh.